Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Bilal'le beraber ve arkadaşımla beraber yine bir slime yapacağız. Malzemelere geçelim. Burada yapıştırıcım var. Şöyle. Borak susu. Aynen borak su. Tıraş köpüğü. Burada da normal su. Önce de guaj boya. Tuzlu. Kaşığımız var. Kabuk. Şimdi önce... Ama yılın en sonunda yaptığım slime'larla oynayacağız. Aha tamam. Evet, sonra... Onu diğer videoda yaparız. Sen işte yapacaksın. Evet. Onu diğer Şimdi videoda. arkadaşlar Bir tane onu slime. katıyorum. Aynen. Bolca da katacağım. Yıldız bugün 5 tane skor alacak annesi. Yok. Ben onu indirdim. Dur, su katalım önce. Küçükler bu kattım arkadaşlar. Şöyle biraz daha görmeniz için eğeceğim. Şurada eğelim biraz. Ben kapatıyorum. Tamam. Ben suyu katayım. Ben sana yeter dedim. Bir de yağmur yağmadı arkadaşlar. Evet. Yağmur yağıyor. Hadi tıraş köpüğü kat. Tamam yeter. Yeter ayı. Arkadaşlar Şurada bazen ayılık yapıyorsun gerçekten. Bunu ikiye ayıracağız slime biliyor musun? neden? İkiye ayıracağız. Neyse evet arkadaşlar. Ya da ikiye ayırmayalım. Sadece turuncu renk yapalım. Bunu büyük yerimize koyarız. Benim hem büyük yerimize. Kaç tane büyük yer var? Ne? 3 tane boş yer kalmış. Tamam onları doldururuz şimdi. Bir tane başkası var mı pastanede evde? Daha bir tane daha Ay, yarım bir ben- tane daha tutalım. Ama minnacık böyle. Minnacık. Onu da minnacık slime. Onu da yapılır aynen. Onu da galaksiler mi? Şimdi yok. Evet arkadaşlar karıştırıyorum. Şu an dışarıdayız. Çok güzel bir hava var. Evet çok güzel. Yağmurlu. Yağmur çok güzel yok. Şimdi de arkadaşlar cebimde küçücük bir yağmurlu. Küçük cebe sığmış bir yağmur. Öyle. Küçük şeffaf yağmur. Karıştırıyorum. Hiç geçirmiyor bakın. 80'den az 3 lira. Şimdi balık suya ekleyelim. Cebime bile sığıyor. Bakın. Göremezsin. Bu tıraş köpüklü slime'ları arkadaşlar bize Video başlamadan önce yazıldık arkadaşlar. Montun çıkar kaba gözükme. Hayır yani şeyli gözükme. Şöyle. Hayır. Bak benim kameram büyük gösteriyor. Yani yakın çok yakın gösteriyor. Ve onu da benim montumla ben sığmıyordum kameraya. O yüzden ben dedim. Ama senin montun biraz ince olduğu için benim montumla. O yüzden Benim de yani çok sorun olmaz dedim. Okulda böyle geziyor. Ben kısa koydum. Havası yok ben kısa koydum. Ha çok güzel geziyor. Böyle karıştırıyorum. Sen bırak su eklesene yavaş yavaş. Çok azıcık işte. Çok azıcık. Minnak. Ayı. Yine sudan ayılığını konuştum. Çok güzel gözüküyor. Dur alma eline. Arkadaşlar çok güzel. Tabii bir daha. Öyle. Tabii bir daha. Tabii bir daha. Slime setini ne yaptın? Slime setini getir onun üstüne oynuyorum. Burada oynayamayız. Şöyle iyice tabaktan alıyorum. Evet. Ne? Renk katacağız sonra da. Başka renk. Onu şuraya koy. Ben de oynayacağım. Ay benim çok güzel. Çok güzel bir topluluk oldu. Ah ben burada. Krem de sürebilirsin. Krem de çıkar. Hayır. Ah. Ya Çok şunları güzel. Bakın. Görsünler. Çok güzel. Esnem hocam hadi sen. Elim o sonradan esniyor. Baba. Elimin kirini sürdün et. Şimdi turuncu rengimizi. Ha ben arkasından. Evet daha açalım. Ne yapıyorsun Yıldız? Yok. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Bana bir şeyler oluyor. Ben yapacağım. Ben oynayacağım. Dur. Evet böyle. Ha ben oynayacağım. Ya arkadaşlar boyamız çok sardırıyor yalnız. Evet. Dur be. Elim boyası geçer merak etme. Evet. Birazcık bir elim boyası geçti de. Ay çok güzel. Zaten su var. Ama onun sularını katacağız. Sularından artar mı su? Öyle karıştıralım mı? Arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ama daha güzel turuncu olacak arkadaşlar. Daha yemedik boyayı. Yemedik. Sen yedin ki boyayı. O karnı etsin. Su katsana biraz daha yumuşasın ve boyu daha çok. Sulu. Aynen nasıl? Hemen yumuşasın yani hemen yesin. Şimdi şöyle yapalım. Çok fazla falan gelir. Hızlı çıkarız. Hadi Bir kabak yeter mi? Onun hepsi aynen hepsini kapat. Ben içine dök. İçine dök.
Aferin. Heh. Bir işi doğru düzgün yapmışsın be. Bir de kafama atıyor. Slime Moko. Slime boku. Slime boku. Slime Moko dedim. Her neyse. Dediğine bak. Evet arkadaşlar şu an bu su katınca ilaç falan dersiniz şimdi ama hiç öyle bir şey olmayacak. Deniz o emiyor suyu. Çok güzel yağmur yağıyordu. Merhabalar. Ne oldu sudan azmanlık yapıyordu. Bizim benim arkadaşım kostümün ismini istiyordu. Yok. Evet, arkadaşımız var Zeynep diye. Yıldız bana dedi ki, Zeynep her zaman sana uçurtma uçurtma çağırıyor bize. Evet bunda sözüm diyor. Evet, çok akıllı. Şöyle yazalım. Yoksa birazcık daha bıraksam güzel olmadı. Ay güzel oldu. Katla. Katla. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın ve Yıldız like atmayı yeşil. unutmayın. Yeşili diğer videoda yapacağız. Ha. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.